Sizini iqalile uzingela imbabala. Siqalile sazama uzozingela imbabala. Hlisa yonke lithambeka. Lalini. Ndahamba ke mna ke ndawaxela amadoda uba mathathe le ntlambo le ayithobe mna ndizabe ndivale pha ezantsi. Ayiphumi kwezi ntloko. Iphinde inyuka intlambo le akangivela apha kum. Ijika apha ezihlontlweni yabo yenyuka ngoku le ntlambo niyihlisayo. Olrayithi, ndiyakuva kodwa zikhona ezilapha phambi kwethu ezinje. Khawukulinde wena ntsho. Nyanisile hayi uzobukela nda ngoba jonga kehliwe laa thambeka laa nyamakazi bekuhambe ayihambahambi laa ndawo ahambe kuyo. Kaloku yanazi nje rhurha khwezi usekhona na kwapha ehlelweni uba heyi ngathi nisingela imivundla eziphosisini. Uqale apho ukonakala ke lo mzingelo. Ndancama ngelingeni ndaza ngaphambili. Ezi zinja khange ziphinde zibuye ngale ntlambo zehla. Zenyuke ngayo straight zokuqabela ezindlini. Zayiqabelisa ezindlini loo nyamakazi. Ngathi ke bekuthiwa yimpunzi uqabela kwethu phaa ngaphezulu. Zovele oqhwaba kum nemazi. After ezaa nja ziqabeleyo phaa kwavele oqhwaba kum nemazi novoice. Yagqitha apha kum le mazi ndayijonga nje ibimazi ziyidubula. Ndaqhubeka sehla le ntlambo bendiyivalile. Uthe xa ndifika ezantsi kule ntlambo kwaphuma inkunzi phaa ngaphezulu yabe iqabele emntwini phaa onompu. Bendiqonda inani izawudibana naye phaa ngaphezulu. Loo nkunzi ke yilaa thetha ngayo yena ngoku zivele. Laa nkunzi ithi imnyama. Eyiphi? Le. Buyiba eh. Khutha. Black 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 black. Ayisekho bomvu lapha. Yho. Leyo ngunyaka wesingabi laa nkunzi. No, wesihlanu. Uyayekwa nguNantsika ngembonisa apha sipha weme pha. Zange ayeke. Wabaleka uma pha kulaa ndawo. Eh. Yamphuza pha. Yayikekho khona. Ndizame udubula impunzi phaa. Binyuka phaa, iqabela phaa. Athi ke akhange kwenzeke ngeli hlobo endibawela ngalo ngoba impunzi ihlisa inyuka. So uyazama ukumisa straight ihle isenyuka, ihle isenyuka, ihle isenyuka. Uthi usazama ke ngoku uyikhomba exact. So ndiyibalele xa isenyuka naxa isehla, xa iphinde inyuka ndatsala kwase kwaqhuma phantsi kwayo. So yilaa nto ke yompothi and i-distance kuthi ibingekho kufuphi laa mpunzi, ibingaphesheya kude qha ndiqonda ndinayiyeka ihambe. Ndayizama ke kodwa ngoku sizawunyusa le ntlama sibone uba konto iza kwenzeka. Sacheba namaduma zibhidakele zinyamakazi iva. Bakhona abantu abaplantekileyo apha. Sisengapha. Sifuna soma kweli cala. Singami kulaa mzi. Singami ngapha. Onomgala sebengapha. Kungona ndisuka kwelaa cala ukuza ngapha. Kwabeni uba bazayinyusa elaa phondo. Abalinyusa. Ndaqomba nenkunzi ileya yokuqala leya. Bikwelaa langa phaya. Ka-79. Heyi yeka-79 isekhona. Kusuka izizwe zize kuyo. Ayinkulu igqibile. Emnyama tsu. Loo nto ile ndicabusayo into enza umsindo ayibaleki. Huh? Kudilikidi, dilikidi, dilikidi. Imamele, limenemene kakhulu. Iiphondo zezaa nkomo. Xa bezingekho nkomo ezibiza kuthi gqi kanye apha kum futhi benza khwetha kudubule baye biyazongena kulaa mqwasho. Kulo ukhwele kuwo. Kulo ndikhwele kuwo. Benzafuna ndiyidubule kayingaphi. Yebo laa ndawo intle laa ndawo ibeke kuyo. Intle laa ndawo. Into kwezaa nkomo phaa. Bezininzi. Zibaleka ngoku xa kwenzeka ntoni ngoku? Yintoni ubudibidityulwa pha? Impunzi. Impunzi ebeyidubula. Ndilokhwezi. Ah. Impunzi limenemene. Yho, hayi watsho. Watsho tata uDry wathi laa nto yi-waste yembumbulu leya. Ndimbuza uba kutheni engayidubuli ezodubule laa nto yena. Iyabaleka impunzi. Iyabaleka and iyatshona, iyavela, iyatshona. Ime xa uqala uyijo itsibe. Eh. Heyi, Ah, uhlwayo wathi kuqhume kule ndawo ibikuyo. Kodwa ke ndiyakwazi uyibalela. Ngako ke sixele iindaba zethu Tayise, sinike iindaba zethu. Aziyeke wona ke siqhuba. Uthi uba kubulewanga namhlanje uzawubiza ugeneral. Kwathi iyeza loo ntwana leyo. Kukhona ke ngoku ifruit yasekhaya izawudumela ezantsi. Yeza inkosi yaseMangwevini. Hayi pha esiya. Ngoku ndiyayiklina ifriji yakuyo. Ungathi usendleleni ezibuyayo. Uthi aba-8 ndihamba nabo. Nabafana bawiki. Amaxhego hayi andiyazi. Sancama sazama enye intlambo ke, sazama unyuka uba sidibane ke ngoku ngaphezulu ke sithethe uba sizawuphuma sithini. Ngoku plan B one. Yima, iintlambo kaloku zistrongo neenkunzi, ziyankunzi zalapha inoba indala naleya ithanda uphuma phezulu. Hey, Uthi intayisi Nantsi intlambo bra. Hayi, ixinene kodwa le. Akho ntlambi lapha. Ikhona lapha esuka ngasecingweni Ithathwe phaa ezantsi. Ikhona nkunzi kaloku iqabela apha, izoqabela apha kulo mango ibuyele ngapha. Uyakhumbula? Khumbula. Ayodwanga ke inegoba ngoku selilikhulu futhi iimpondo zezingaka. Uthi zingabe zinyama zibone? Uyindawo nini? Mazembabane nomntana wayo ibe Lindana apho. Zihamba zoyi-4. Njengoba bendishumayela ndawo nje, ndiye ndaqawa ecala ngapha. Enja ziyagqiza gqitha apha kum. Ndaqonda ndiqabele. Zajika zaphinde zathi ngumzalwane. Yini into amanqinye inyama zemaninzi apha? Ndathi tyhini bafundini, yinto. Ngoku xa ndithi umntu tyhini kanti ndifaka enye impuku phezu kwenye impuku. Yar, madoda, ndathi hayi tyhini. Ndazoqala kwenye indula. Ndathi, Lo mhlambi. Zibheki zingapha mos ezinyamakazi. Ha, ezinye mazijiki ikhona maziphume ngapha. Ikhona ukuze Sancama sathatha intlambo yokugqibela. Sazama ke kule ntlambo yokugqibela ngolu suku lokuqala langoMgqibelo. Hayi, azivumi iinyamakazi, ziyabaleka qha. And zineplani kuxinene apha kubonakala. Liya kunina lithi ndithenge. Kudala sizama kodwa ke kwiingqina zonke ndakhe ndakuzo mna kudla ngoba nje de kube sekanti sekubetha oo-4, kuthi emveni koo-4 kutsho isithonga sibe sinye kwinyamakazi. Kodwa ke ngoku kule ndawo ndivale kuyo mna hayi akukabikho nto itsibayo, akukabikho nenja eleqayo ngoku kuthe cwaka qha. Ewe ke umoya uphantsi uba eyi singazingela imini yonke sibe kanti sidubule kanye qha, nalapho ibiyinto ebibalekela kude. Ezinye zinqumla kuqala okanye zinqumle mva. Yeyi ininzi into eyenzekayo kodwa ke sisazama. Le part yokuzingela ke le ekubangela into yobana ngaba sikuthande because awukho sure but uzawuzama. Saphumela sabheka ezimotweni sabona uba masithatheni izinja silayishe izinja siye kwenye intlambo esiqhele ukuba kuyo inyamakazi kakuhle. Kwaphuma iinkunzi ezimbini apho zajika, khange zize kweli cala linabantu kodwa ke kwavela impunzi nalapho nalapho khange ife nayo ngoba ivele kwalapha kum nayo ngaphesheya ibaleka ndazama, hayi kanti iyifuma. Inkunzi nazi kweli cala yeyona ndiyivusa ngaphandle uba ngakwezaa gadi zalaa ndlu imnyama. Anezinja ziyaphambana ndiyazi zileka. Izinja xa hayi zindibhidile nam namhlanje azifuni usebenza tu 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 tu. Suka liqhawe, amaqhawe ebepha kum ngoopoyizini noojisi iintombi ezindala. Kuphele kanjalo ke kwangoMgqibelo sabe silahlekelwe zizinja eziyi-5. Kwacaba ke ngoku kusasa kuzawufuneka sivukele ezinjeni, so izawulandela ke ngoku eyangecawa ke ngoku kuba ngecawa siye saphela sifumana.